Eh, pitak paruik e nah. Urang ka buko lamo lo lai ah. Caliak di pukua 9. Manunggu urang babuko mati lo tentaro. Oh iyo, den bali nasi yo. Deh, piti ni ndak lo ado urang. Ah, caro lai. Oh iyo, disikat isi rumah den lai nak. Wah, weh, iko nan dicari ko nyo. Weh, kontak ko iyo janiah lah. Eh, paruik pitak eh. Ko kan pitak lah. Wah, cak lari lah kalau ketahuan ni kan. Deh, lah kama lo nak biawak tu, buat indak i pasu paja tu yo. Ha, kue talatak di rumah ilang je, nak buliah basiso ni si rumah tu, acah liak dia. Eh, di ma cari hopek makan kah? Eh, nak man siko tu. Ndak je lah. Tu, ndak je lah. Eh, tiko abih ni langik eh. Oi, makan be lah agak sikit tu kan. Makan ya. Lemak ah. Wah, iyo, taraso den paja ko dak puaso nyo doh. Patuik lah ilang kue den rumah. Inyo lah makan kironyo yo. Ko paja dak puaso nyo doh. Woi, woi, indak diposuang doh. Patuik lah ilang kue, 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 kue den mano? Sok kanjang, ke makan kanjang lah. Ha, siko nan man si wah. Kancang eh. Baik. Cucuak dah dulu tu eh. Siko nang lai, tadi si Dantong ni siko lai. Paja wadi malima doang de rusuan caliak ang, sampik dunia tu. Kamang, kamang, kamang. Ha, siko man ko. Lah sajauah se lari ya. Lah mungkin siko dah. Ondeh tuan, waang yo tu. Hah, aden jo ang apo puan? Tahu ang si aden. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.